Hello Mising réngam. Ngo Disang Arun Mili bí. Ngo silo nolum jaga ko dekhai bibom na modung. Jaga dém ngoluk ekdom bikhyat buli kobo lagibo. Jaga doko dekhai dim apunalokok moi. Okorém silo nolum lugung kuma bungse. Jaga sém ngolu deko tube gera lupul nama. Rago kobo kotul kudu. Sama kato. Rago kobo kom da kamangai ba. Édé ngolu hatsekap kangkan pé billa dung asar sar kapo kangade. Kapasine mabang loma bidung. Émpila rago kola kola. Ali ola pai puye ko. Ngoluké so situ dukko jogor sin. Dukko jogor sin banpak lo poin kaku mai. Aro eta bostu ngo kabekto. Bostu kabek nam dokon kabekdo. Ngo lebi bohile sona kono layo kangke. Video langabla tomang, langabla tomar bong pila. Mili, dui part. Maya dui part. Speed, speed. Aso aso pé ngo nom kalíksudubong. Aso aso pé ngo nom malíksudubong. Aso aso pé ngo nom kalíksudubong. Aso aso pé ngo nom malíksudubong. Kinmané no ngok kanam sém. Kinmané no ngok ménam sém. Aso aso pé ngo nom kalíksu. Réngama, nolum ngo bí video kero appíngém tonkan la tomang. Tada gomsin lédup appíng video dekhai biyeku. Silok video sambom mapom Mising réngam uroi.